devotees may find their lost things. I thank thee for these many favors thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find Horacio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nargaan tabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na otob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, ansa mong mana momotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimpi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimpi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimpi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimpi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Akis, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po kapista ni San Esteban, enot na martir. Isabay idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intention sa Santa Misa. Thanksgiving ni Alan Garrido, gift of life on birthday blessing. Dulot ni Estela Banyas, mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, kan Padua family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Justin Raymond, dulot kan sa Nyosa family.
para sa kalag ni na Rodolfo Eledina, dulot ni Estela Banyas. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo.
Ang grasya ni Hesu Kristong kagurangnan ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Maray na aldaw man po, Father. Sa ngunyan po sa itong pinagsaselebrar ang kapiestahan ni San Esteban, ang pinakaenot na martir kan sa tuyang simbahan. Hagadon taan sa iyang danay na pamibi asin tabang para sa sato. Ako untan sa tuyang mga kasalan asin tangani na magigitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamarawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahay ang buot, inuumaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kang dakula mong kamarawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamahan, kagurangnan aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahirak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalang kao Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na magsabuhay kan sa mong sinisilebrar, takanin kami makanuod na mamuot sa mga kaiwal, ta nagsisilebrar kami kan pagkamundag kan lalaking tataong magpamibi, dawa sa mga nag-uusig sa iya. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro kan mga gibo ni mga apostoles. Si Esteban pano nin grasya asin kapangyarihan, naggibo nin dakulang mga ngangalasan asin milagro sa banwaan. Nagkapira sa sinagoga na inaapod mga libre, mga Hudiyo na taga Sirene, taga Cilicia asin taga Asya, nakipagdebate kay Esteban. Alaga da siya na daog,
hulikan sa iyang kadulungan, asin hulikan ni Espiritu na nagpapataram sa iya. Pagkadangog ninda kan mga tataramo ni Esteban, nakulgan na gayo ang mga kaayon sa konsilyo, asin nagragot ang sa indang ngipon laban sa iya. Si Esteban, panukan ni Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit, nahilingan kamurawayan nin Diyos asin si Jesus, nakatindog sa tuon nin Diyos, danga nagsabi, nahiling ko ang langit na nabuksan, asin ang akin nin tao, nakatindog sa tuon nin Diyos. Nagkurahaw sindanin makusok, tinakpan ang sa indang mga talinga, asin gabos durungan nagdaraguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa, asin ginapo. Binugtak kan mga saksi ang sa indang mga alikboys sa pamitisan nin sarong barubata na ang ngaran Saulo. Si Esteban kan ginagapo ninda na mibi, Jesus nakagurangnan, ako aan sa kong espiritu. Dangan luminuhod, asin kuminurahaw nin makusog. Kagurangnan, harising dapat singila kan kasalan na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sa kong kalag. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sa kong kalag. Ikaan sa kong paalawan, pailihan na maligtas ako. Ikaan sa kong gapo, ikaan sa kuyang kakusugan. Huli kan ngaran mo, panginutan mo ako asing kabiton. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sa kong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Ikaan matubos ako o kagurangnan sa kuyang Diyos. Ang sa kong paglao miyaon sa kagurangnan, mag-uog ako asin mararangang kan sa imong pagkahera. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sa kong kalag. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa uripon mo, sa imong pagkahera, kiligtasan ako. Tinatago mo ang mga nagsasarig sa imo, harayo sa mga maraot na mukha nin tao. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sa kong kalag. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, sinusugo ko kamo siring sa mga karnero sa tahaw nin mga mabangis na hayop. Kaya magmadonong kamo siring sa mga halas. Asin magmahuyo siring sa mga salampati. Alagad mag-ingat kamo, ulita dadarahon kamo kan mga tao sa mga tribunal. Hahampa ko ninda kamo sa mga sinagoga, asin iaatubang ninda kamo sa mga gobernador, asin mga hade huli sa kuya. Kung siring kamo magiging saksi sa atubang ninda asin kan mga pagano. Alagad kun kamo nasa atubang ninda, day kamo mahandal kung ano ang sa indong sasabihon o kung paano nindo sasabihon. Hulita sa oras na iyan, ipapasabong sa indo ang sasabihon nindo. Bakung kamo ang magtataram, kundi ang espiritu nin sa indong ama
ang magtataram sa nguso nindo. Ang tugang ipapagadan kan sa iyang tugang. Ang aki ipapagadan kan sa iyang ama. Ang mga magurang isusumbong asin ipapagadan kan mga aki. Kauungisan kamo nin gabos huli sa kuya. Alagad ang magdanay sagod sa katapusan makakaligtas. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning, giraray sa Indugabos, mga tugang. Pinagsiselebrar niya ito unyan, sabi ko nga ni sa pagpuon, ang kapistahan kan pinakaenot na martir kan sa tong simbahan, ang piyesta ni San Esteban. Piyesta po ngunyan sa parokya kan Ligaw. Immediately after kan December 25 na solemnidad kan pagkamundag kan kagurangnan, pagsiselebrar ta ining piyesta kan pinakaenot na martir na Kristiyano. Mga tugang siguro ni ba sa Indumataram gari spoiler man masyado ining selebrasyon na ini, gari out of place. Nag-uurugma pa sana kita kasuhapon asin nagrurumdom kan pagkamundag kan paratubos. A day after nagrurumdom na kita kan pagkagadan kisarong a Kristiyano na si San Esteban. Siguro maisip ka muna tata ikinaag ining pistang ini a day after kan December 25 na gadi baga baliktad masyado ang baliktad masyado ang tema kung ang tema kanya kan Christmas labi-labing kaugmahan, pero ang tema kaya kan pista sa tasangunyan tema kan martirdom, pagdulot kan sa diri asin pagkagadan sa pagtubod. Mga tugang, ini pong piyesta sangunyan kung piguhuna nindong gari out of place ini, pero sa kamaturan po bako ninulitaan piyesta pong ini ni San Esteban nagtatao sa satuya nin tamang perspective asin pagsabot kan Christmas. Minsan kaya naguguyod-an sa tuyang isip kan ito bagang bigapod na romanticism and sentimentalism kan selebrasyon kan Pasko. Pero kung iisipon ta asin paghuhurup-hurupan ta po, ang tema sa ngunyan sa pagkagadan ni San Esteban bilang sarong martir, actually magkatakod ini kan selebrasyon kan pagkamundag kan kagurangnan. Mga tugang, kung babalikan ta baga po, so talagang istorya, there is nothing romantic about duman sa mga nangyari sa buhay kan umboy na si Jesus. Dengan isa inda kinag-ako sa indang harong, namundag siya sa miserabling kamugtakan sa laog nin sarong lauman nin mga hayop. Sa dayuton pa siya, gusto na siyang gadanon kan hadi, kaya kaipuhan na idulag siya kan sa iyang mga magurang. Ninulit na pigpagaradan kan hadi, so mga firstborn son kan gabos na mga pamilya. Namumutag ko mga tugang, ang Christmas po, ang celebration kan Christmas, this is not only about the birth of Jesus. Alagad, ang Christmas, sarong pagirumdum sa sato, na iyo ini ang kapinunan kan istorya kan satong kaligtasan. Asin, ang kaligtasan na itao sa satuya, bako sa paagi nin matrangkilo, asin pasil na proseso. Bako matrangkilo sa buhay ni Kristo. Nabuhay siya na, nitawo siya, bako tanganing enjoyon niya sa mga bagay sa kinaban. Precisamente, ang rason kan sa iyang pagkamundag, tanganing magtios, asin magadan para sa satong kaligtasan. Namumutag ko mga tugang,
Ining piyesta po ni San Esteban na pinakaenot na martir, sarong pagpahiling sa sato, kan tunay na discipleship. Ninulita kung nagdagog po kamo kimaray sa binasang Santo Ebanghelyo, ang imbitasyon sa sato kan Ebanghelyo na kita magsunod sa yapak kan sa tuyang kagurangnan. Na kita magsunod sa iyang mga halimbawa na ipinailing sa sato. But sabihon, ang Kristyanismo, bako po ini sarong matrangkilo asin pasil na pagkabuhay. Ang Kristyanismo, bako po sarong magian o bako ining sabi nga ni walk in the park na pagkabuhay. Alagad, parte kan Kristyanismo ang pagsakripisyo, parte kan Kristyanismo ang pagdusay kan sadiri. Ninulita iyong gayo iniso ginibo kan kagurangnan, kan siya naging tawo, dahil iba siyang ginibo, kundi utubon so kabutan kan sa iyang ama, na idusay ang sadiri niya para sa kaligtasan kan gabos. Mga tugang, isaro magayon na oportunidad para sa to na makapaghurup-hurup kan sa tuyang sadiring buhay. Ninulit tagabos kita na mga Kristiyano, iniimbitaran kita na maging tunay na mga disipulo ni Kristo. Kung maging comfort-oriented kitang mga tao, dahil kita nakakasunod talaga. Ninulita parte kan pagiging Kristiyano ang pagsayuma sa sadiri. Parte kan pagiging Kristiyano ang pagsakripisyo para sa satuyang kapwa. Parte kan pagiging Kristiyano ang pagsabuhay kan katanosan na most of the time bakong pasil na gibuhon. Kaya nga ni mga sabi nindo, masarap ang bawal. Most of the time, ang mga bagay na bako maray, ang mga bagay na bawal, iyo ang pasil. Pero ang mga bagay na matanos, asin tama, dipisil. Lugod ining martirdam ni San Esteban, magtaong inspirasyon sa sato. Nakitaman, lugod maging tunay na mga disipulo ni Kristo, na makaukod man magdusay kan sadiri, magi man na martir para sa satong pagtubon. Dahil tama po kaipuhan na magpagadan aru ki San Esteban, ang martirdam da po duwang klase. Igwang pigaapod na dry martirdam, igwang wet martirdam. Pag sinabi pong wet martirdam, aron ka nangyari kay San Esteban, na nagpabulos kan sa iyang dugo para sa iyang pagtubon. Pag sinabi pong dry martirdam, itong martirdam na dahil mo magkaipuan magpabulos din dugo. Alagad itong paginguwa mo na magtauman kan sa diri, magsakripisyo na handang madipisilan para sa mga tawong namumutan mo, handang madipisilan para sa katanosan, handang makilaban para sa mga bagay na totoo asin matanos. San Esteban, ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang. Akuon man kan Diyos na makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabagyato asin kan bilog yang banal na simbahan. Karurangan, magkanigo sa imo ang mga atang nin debosyon mo niya na aldaw,
na dinadara kan mamuraway na pagrumdom ki San Esteban Martir, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran. Huli kan misteryo kan tataramon na nanitawo, ang bagong liwanag kan sa mong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na naiiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga daing nahihiling. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan gabos ng mga santos sa kalangitan, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Kagurang nani kananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanim tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan satong pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, nagkikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakanakop sa bilog na kinaban, tanganing manubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siringman girumduma sa imong pagkahera kan sa muyang mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos,
kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong ngaging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadayaan mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arual daw itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan, papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan katuninongan. Peace be with you. Peace. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kurangnan bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalagmaway. At amanon manugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang,
maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Karulang nga nagpapasalamat kami, hulikan kadakon mong pagkahirak sa samong kapalibutan. Ika na nagliligtas mo sa pagkamundag kan sa imong aki, asin nagpapaugma sa pagselebrar kisa ni Esteban Martir, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.